ani je video nai tongnai rokno jotono lamsogo ang tabuk paisa paisa dumasoro paisa paika dumasoro sakao wanama sisa buimaiano bini sakbai thango no bo cement bai kalimatai no tagoi bo nije sinamka belai no wanama sisa abono nainan bagai ang tongoi malia ma paika binnogo tabuk asuk laijak binnogo no जों नाय थानाय हिनै नरम नायदि जों मै बाक्सा bo bahike takha buimaya no bahike khaikya bo bini nogana sokpaikya tabuk bising bukak thangi phunogana nongno जों da thendri tola asuklai tongo nogo kefan borok koroi nogo malai pheliya nogo iko bini nok bono nijeni yakbai cement ni kali matai tago buskango bo kali puja tongo bano skango saman bai ang tini binor phai sokpaikya nainan hnei norok bo nugano ang bai logi tongdi ani video no nai tongdi tini hingga nogo borok malaikha tabuk nailenai bini sakbai thang bini yakbai kalimatai takmani abono naile nang tini malaisho thanayu phaimani malai liya bo bai nogo borok rin bagai phunugoi malia nongno dekhale iko mono bini yakbai thangbai kalimatai takmani cement ni thanayo kali puja bo lai thangka bo puja rok khake nijeni yakbai cement ni kalimatai taknai takhuk bini nogobono o bisingono bo mutai tonrawo bini alada khayei mondiro koroi bo tangai manjaya bini rangpuisa koroi ni bagai nokhuk bo sajaya belai khe koroi jabo bosa khorok buriti bo songsar khai tongo jarabai malai tini onek khatong thuka nino sokpai darani bung bathai rokai ta kesagara Engkai ninoro neng nini yakbai thangbai cement ni matai rok tago hini khana go tini ninor sokpai kya nubu nukha neng bai phuni siming obo tangnani bagai chengmani kai 3 bar hab tak puja kali mani kali puja 2005 ni jora engkai neng matai puji manro koi bai phuni siming bo sonni siming 2005 bubat kali nal le bazar ba tamui ba neng emne engkai matai rok ro mane mota emang ro saja godoi na nije nije neng I angno I matai no puji sine hini khaiman dei nata onadi tok ma tok bang mani dada emang ro godi sajang nata ada tok jio bang mani emang ro go ya dei na emang go saga pele kya ma sabo sai khama ka pele ya khai ka pele engkai bai ke neng obakha uddesho nglang obo je ang cement bai matai tangnai hini ro bo sohayong haba khai ya mo bakha dio kaya ring ya khai ka pele amu bote le pini te le khemi ya ba nai thoka onek ang tak nugoi wa wana jakhang khai joto borok phariya kam nong sene khai phunuka borok no cement bai matai tangnan rok tai phariya joto borok bakha gana se chong ai khai gara mai angkai nengla bono tagoise waise tisa gara ka matai hinoi mana neng ko khulebo joto borok phariya bole mo bakha gobo kaisa kaisa bakha go chongoi banai khang ngai je banai jago banai bu mano engkai thanai de kali pujar khakya no neng botoman 3 bar ang ka pele de bo khe aso emne boli soli rokle kha khai nata kalayo borok khairo payo nata neng nijele nije budi khai ang botoman 3 bosor khai jang ani mo mana sitong ga khopele engkai nin tang matai chintang nungmani hingga engkai mondir rok extra keskeri ja engkai neng o matai mondir rok neng ta je neng tong mani nogo no mondir banai to no adi sino matong ga phele khe engkai neng extra mondir rok nadi nang alada khai oboni matai ni nala nango manang nang phung jangrang puja bo koriba nije bo phari de jong haple baha to mo to keri te no haple engkai neng oboni subasu borong thani nadi nang na sorkan thani bung neng obda he mondir kaisa sek manani musuk
bakhadan musuk dakhle musuk imai dang yakbai bu sokro mania khuwe karo mania he nung akai ai matang gala ja khaple ata khane nung mondir mangha angkai chalai sajago no aga o mai ka tomu karon angkai matai no pujinani hini jokhon nung go khaba mondir kaisa alada khai manjakha angkai nung khacha jakmani hule no angkai basapotike nini kai besu ai buri buri jodono ninlogen tongnale tongo akboin dolai akha bikhalai tar bata khane biu khane angkai taksik jora gam kereng tongna bole no angkai emte hai nung takje matai takmani bisingtoi kuno nini poribaro bada bigno terok phuri phunuk jak odiong mungsa ko taksik jora kulum kasarok terok ongya gam kereng tongna bole no tongo ai pora ekha dekha nini jader por kare kasa kolun kare thoka betha kare bini oroni thanani sikang sing haino hainong no phunukpio no bini kalimutai simeni takmani bini yakbai bahige takha belai no wana masisa boskang rogo waisa pano takjagya tabuk se puila ono bahige jani mutai chari khibigabo tagai bahige jani khawo wan sogoi tabuk hungke bo mum dubrok sogoi mutai no khulumno nai tongo belai no bigra jasibo no khubo sajaya taibo mutai mondir kaisa boifano sajjo khaibono rkhangke tangero rikhe belaino chaja kumani hini sai khana rukabo tai kaisa kok sai khana rukabo bohogo maikri phano mondir kaisa manja khangke belaike chaja kumani ta para singka mle dara nin bumung awase sairo kora kya salo waibo suk ngo satare sok o jaga ang mas kaisa ni sikang phale phaijak haipano o mutai rongno ang nuklang liya tamo himale nogo borok krei malai liya hangke nogo nokbuksa abon bagai ang nuklang liya afru tini haino hai ang mas kaisa ni pore phai sokpai ka binoro obono nainan musuk sok jagang belaike tini hingke nubu nukha wana ma sisang jakang bos khama baise nijini yakbai bahike jani bo simenni kalimutai tangnan rok bukha chongui bo takha bo sai khana rika government ni chubachu hayake ba lukurung ni chubachu bai mondir kaisa tangiri khangke belai chaja kungmani hinibo tabuk phano bo tongmani jagano mutaino bo tonoi bo puji tongo alada khayei bo kaisa mondir manna musugo bo chajaya chukjaya salphagyangke buinor se hajira ongkhori tangi tei chajanai borok rok rang kaya chukya abon bagui tangi nai meya mondir tabuk ke sung thanglai sinai oroni nokhor buka tabuk sung emne hingangke tini oro phainan hini direct phaimaya kaisa jaga nongno thanayo video jagang basui thimani o basui ni tini strado panda a jaga phaimani funga siri oro phaiman logi oro habai thangbai ka tabuk nongno phunuko kisa misa nijini yakbai thangbai bo cement ni kalimodai takmani belaki wana ma sisa buimaya samungno bo khai phunuka borok rok oba hike hujak rok tongo bising basang kebo nugya phunuka hanggang gaise nugo iko sungta nokhor buka baikhe orok langjak tabuk sung thangsinai